Ok, nyob zoo na, tsis ntev lawm. Phooj ywg nyiam yug qaib, cov qaib brother na. Tsis khoom li ces tsam no muaj muaj hauj lwm ua OT thiab ces tsis khoom los thaij qaib cia no YouTube no peb tau saib na. Ces hnub no na, hnub no yog hnub 6 hli ntuj, vas thib 30, 2024 na. Hnub no lawv noj July 4 tom Minnesota na. Hnub no lub weekend no lawv noj tod ces tsis khoom tsis pais na. Thaum ub yus hluas yus mus mus thiab tab sis mas mus li hais mus tas los mus dua los zoo li qub xwb ces li hais yog yus yog tus neeg play sport thiab nyiam saib sport no yus thiaj pais xwb na. Na ces li hais July 4 ces txhua txhua xyoo ces yeej zoo li qub xwb. Ces lub weekend no ces tsis pais pem ces nyob so tag kis rov qab mus hauj lwm xwb ces los tu qaib, saib qaib, ntxuav qaib, so qaib li. Lam los thaij qaib cia rau peb tau saib hauv no. Tus no na, tus no yog tus txaij txaij hnub kuv muab tso tawm saib puas muaj twg yuav no tsis tab sis mas nej hu tuaj kawg li. Cov hu tau tuaj los kuv teb tau, ho cov hu tuaj los kuv tseem nyob tom hauj lwm ces nej hu ces kuv teb thiaj tsis tshua laib nej xwb ces tus leave voicemail los kuv yeej hu tshaj rau hu nej rov qab tab sis mas zoo li kuv hu nej zoo li hu tsis laib nej thiab ces cia li xwb ces zoo siab kawg na es tau rau nej ib co qaib brothers los cov phooj ywg nyiam yug qaib yam li kuv tham na, zoo siab kawg kuv nrog nej peb cov tham no, nrog nej tham mus tham los no, nej ib co neeg zoo thiab tham lus zoo thiab nyiam qaib kawg, nyiam qaib yam li kuv kawg nej paub, nej cov li cov kuv nrog tham mas zoo li ib co li lawv tu tu qaib dua los lawv paub qaib na, ho ib co zoo li kuv nrog lawv tham ces zoo li lawv twb tsis, cov hluas tom qab no zoo li lawv twb tsis tshua paub na, ces zoo li yim yim tham mus los zoo li lawv twb tsis tshua paub cov xab xaim noob no ces it's ok, maj mam nyiam tiag ces maj mam xyuas maj mam tu mus, tsis ntev yus yeej hopefully yeej catch on thiab. Tus qaib no nej nug kawg nkaus na tus qaib no, tiam sis mas li hais nej muab tsis txog li ces tej zaum kuv yuav tsis tso na, cause tus qaib no yog ib co xab noob zoo heev na, ces tsis ua cas yog tsis muaj tus yuav los muab tsis txog li no ces kav liam nws cia nws nyob nws no rau kuv tau saib ua si thiab tu ntaus ua si nqi qhov coj mus tej thaum muaj thaij tu los mam li tu coj mus ntaus nkees na. Leej twg muab txog nqi no ces mam tso pais. Puas tas kuv ib tug tub hu tias saib puas muaj qaib xuab no, tiam sis mas tias zoo li muaj cov niag qaib me me, qaib 6 pound tawm xwb no ces kuv tus no yog 8 pound ces cia saib pliag nws seb nws puas tiv tauj, leej twg tau muaj cov 8 pound no, yog muaj no ces mam li saib pliag cas seb puas nqa mus ncaws ua si na. Ces los tus tom no na, tus no yog kuv rau nej cov tham nej nrog kuv tham nug kuv kawg nkaus li, kuv tias yog kuv muab sij hawm no kuv mam li muab thaij cia rau hauv YouTube no thiab, mam muab cia thaij cia hauv memory na, cia thaij memory tseg na. Tus no Zoo Nraug na. Tus no kuv muab tis npe hu ua Zoo Nraug na. Tsob no nws, tsob lais no yog Vaj Pheej tsob na, Vaj Pheej tsob dob dob plaub ntaus na. Tus no zoo nraug kawg na, tus no dob plaub, tus no kuv twb coj mus ntaus ib zaug, tus no kuv coj mus ntaus nrog lawv ib tug qaib la len. Ces li hais, koj yeej meem la koj len na, tiam sis mas tus qaib no yeej tsis nrog koj ua la len na, tus qaib no mas dob tsuag tsuag ntaus xwb na, ces muab lawv tus ntawd ntaus dob heev kawg nkaus na, tus ntawd mas liab qab ploog xwb na, ntaus tas liab qab ploog xwb na. Ces tus qaib no ces muab ntaus ntawd tas, muab ntaus ib teg ntxiv no ces ntaus nroog nws tus kaus, ntaus raug nws tus kaus ces nroog lawm ces hais tias yuav tuaj mus ntaus no tiam sis mas nroog ntawd ces tsis laib ntaus ces cia li cia nws ces tos kom tus kaus ntawd nws rov qab haus oj no ces muab tso rau poj no ces poj txawm muab nws nrab qaum tod noj plaub tas thiab ces tsis laib tus qaib no ntaus na, tus qaib no yuav tos kom nws txhab plaub tiav plaub tas mam li ntaus na. Tus qaib no, tus qaib no ntaus ntxim nyiam. Tus qaib no, tsob Vaj Pheej no mas xaws nyiaj phem phem os, tiam sis mas muab coj los tav kav muab pab xaus nrog kuv tus npawg Hmoob li tsob qaib HK pom kawm ntawd ces xees tsis tshua phem na, xees yeej zoo na, xees yeej zoo zog na. Ces tus qaib xees zoo zog, qaib tsis tshua phem lawm ces tus qaib no ces lub kuv nyiam tshaj plaws ces yog hnub los nyiag qais ntaus los ntsws ntaus na. Lub ntawd mas nws ntaus mob heev na, lub ntawd mas nws ntaus tej ua luag cov qaib ceeb kiag ceeb kiag xwb na, ua kiag luag cov qaib nres kiag nres kiag xwb na. Tus qaib no na, tus qaib no muaj lub special ntawd, tus qaib no ntaus xwb txaus ntshai kawg na. Tus qaib no thiaj li muab txiav siab muab kuv tsob Vaj Pheej no coj los mus tov rau kuv tus npawg tsob ntawd no ces ho tawm tau no ces tus qaib no ho los ntaus zoo kawg na. Tus qaib no tsob no nws ntaus thaum ub mas ntaus ua dog dig ntaus xees phem phem xwb, tiam sis mas zaum no ces ho muab tso tau no ces xees ib nyuag los khi zoo zog na. Zoo nraug kawg na tus qaib no, tus me nyuam qaib no yog nws plaub dab qaum ntawd tsis tau do thiab ntawd xwb mas tus qaib no zoo nraug heev na, tus qaib no 8 phaus na, 8 phaus. Tus qaib no mas zoo nraug heev na. Zoo nraug kawg na. Liab dub, ko tw dawb. Qaib ces tsis zoo nraug npaum no xwb, zoo nraug tshaj no ces tsis muaj na. Dag kuv cov phooj ywg, ua yog tus no yog nqa mus tom Xav Me ces lawv pom thiab ces lawv ntshai lawv tsis kam ntaus li os. Tso dag xwb. Ko tw ntev, no tsis tau, tam yuav plaub ib xwb na, tus qaib no qaib mos mos na, tsis tau mus plaub ob na. Tos kom nws mus plaub ob kiag ces seb tus mus ntaus na, tus no tus qaib no plan tias tus qaib no tus mus ntaus na. Tiam sis muaj me ntsis issue ces thiaj li cia nws nyob xwb, cia nws nyob kom nws seb li cas. Paub tuaj txhij lauj, tus qaib ready lauj ces mam li tu na. Tus no ces nws cov plaub ces tu tas, ab no cov plaub ko tw tu tas thiab ces seb yog hnub no muaj tus haum no ces ntshe yuav nqa coj mus ntaus ib zaug tas xwb ces ntshe yuav muab coj los cia nws nyob nws kom nws cov tis tw plaub no rov qab tuaj kom tas tso. Tus qaib no cia li ua ntawd tas ces tom qab no cia li, tom qab yuav txhab plaub los cas li, tom qab ko taw tu tas li. Yog tsis tau lig no ces tau xav tso ib zaj, tiam sis mas tau lig ces yuav no ces tso los cov me nyuam puas yuav ciaj lawm ces kav liam nws cia li nyob nws, nws nyob nws kom nws rov qab txhab plaub tas mam li yuav tu ntaus los mam li tu ntaus. Tus no qaib dob na, qaib dob qaib loj na, qaib yim phoom nce xwb na. Ab no mas leej txiv mas thaum kuv yuav mas ab no mas leej txiv mas muaj tsib tsawg, muaj tsib tsawg tiam sis mas ab no ho tsis muaj na. Qaib paj pheej no na tiam sis ok, no zoo thiab, zoo nraug kawg. Tom qab no mas zoo nraug kawg tom qab no. Leej txiv, thaum leej txiv tuag leej txiv 10 phaus no tom qab twb yim yuav muaj ze ze li cuaj phaus ces tau tom qab no tau ntshe nkag los mus plaub ob ces tau tom qab no yuav loj na, tom qab no yuav ze li ob leej txiv 10 phaus na. Ko taw tu tas li, tsis zoo nraug li. Los thaij tsom no, nej cov mus ua si tom Ntsa Lais Foj los nej mus los kom mus dawb mus huv rov los, los dawb los huv xwb na, mus kom txhob muaj teeb meem rau nej tom Ntsa Lais Foj na. Kawg li hais txhua lub Ntsa Lais Foj ces muaj muaj sib ntaus muaj muaj sib tua no ces muaj teeb meem li na, ces mus los mus zoo ho rov los zoo na. Sib ntsib rau lam los ntsib nej no xwb, cia hnub khoom no kuv mam li thaij qaib rau peb saib ntxiv.